Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam salam alaika, salawatullah alaik. Alangkah baiknya tuan-tuan, roh kita berpisah itu diambil oleh malaikat dalam keadaan sebut Allah, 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 Allah. Ila hududin nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, summa ila ruhi azwajihi wa dzurriyyatihi wa ashabi wat tabi'in wat tabi'in lahum bi ihsanin ila middin, summa ila ruhi anbiya'i wa mursalin wa awliya'illahi shalihin wal ulama'il amilin, wa ila ruhi masyaikhina wa muallimina wa abaina wa ummahatina, wa ila ruhi muslimina muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail, kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum, summa yumitukum summa yuhyikum summa ilaihi turja'un. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma nawwir qulubana binuri hidayatika kama nawwartal arda binuri syamsika abadan abada birahmatika ya arhamar rahimin. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, alhamdulillah malam ini sekali lagi kita dikurniakan oleh Allah kesempatan hadir dalam majlis ilmu ini. Mudah-mudahan kehadiran kita diterima dan diberi balasan sebaik-baiknya oleh Allah Subhanahu Wa Taala dunia dan akhirat kita. Untuk mengisi masa pada malam ini, saya ingin menyambung keterangan berkaitan dengan konsep tazakkur yang telah saya terangkan dalam kuliah yang lepas. Kalau tidak salah ingatan saya, kuliah yang lepas saya telah terangkan makna dan konsep tazakkur. Di mana tazakkur hanya boleh dilakukan oleh golongan ulul albab berdasarkan kepada akhir ayat 19 surah Ar-Ra'd. Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, innama yatadzakkaru ulul albab, hanya saja ulul albab saja yang mampu tazakkur. Saya telah terangkan, bila seseorang ulul albab itu berada dalam keadaan tazakkur, maka dalam hati mereka ada 4 perkara. Pertama, hati mereka ingat nama Allah semata-mata sehingga tidak ingat yang lain, yang diistilahkan oleh setengah orang sufi dengan wukuf qalbi. Hati mereka berhenti dan ingat apa saja kecuali Allah. Kemudian diikuti dalam hati mereka ingat wujudnya Allah.
ingat dan terasa kewujudan Allah Subhanahu wa taala. Ketiga, diikuti dengan ingat yang terasa sifat-sifat uluhiyah atau sifat-sifat keagungan Allah Subhanahu wa taala yang fenomenanya tergambar dalam seluruh alam semesta. Dan yang akhir ialah dalam hati mereka teringat dan tergambar terasa sifat-sifat kesempurnaan Allah Subhanahu wa taala atau sifat-sifat rububiyah Allah. Yang ini juga dapat dirasa tergambar dalam seluruh kejadian yang sempurna, tidak ada cacat celanya. Itulah di antara konsep tadzakur yang hanya boleh dilakukan oleh golongan ulul albab. Innama yatadzakkaru ulul albab. Pada malam ini tuan-tuan, saya ingin bercakap perkara yang ada kaitan dengan tadzakur. Tadi saya bacakan satu ayat salah saya dari surah Baqarah yang menjelaskan 5 babak, 5 tahap hidup kita. Daripada perut ibu, kemudian tingkat kedua, tahap kedua, hidup kita di dunia. Ketiga, di alam barzah sesudah mati. Keempatnya, di padang mahsyar. Dan akhirnya, kita di surga yang baik dan yang jahat di neraka. Bismillahirrahmanirrahim. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa akhyakum summa yumitukum summa yuhyikum summa ilaihi turja'un. Yang terakhir sekali Allah sebutkan summa ilaihi turja'un. Kemudian kamu akan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Lalu tuan-tuan dan puan-puan sekalian, dalam Quran Allah tegaskan dengan beberapa ayat bahawa penghabisan perjalanan kita ialah Allah. Antaranya ialah apa yang Allah sebut dalam suratul Najm ayat 42, kalau tak salah saya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa anna ila rabbikal muntaha. Dan sesungguhnya akhir perjalanan hidup kamu, zahir dan batin kamu, ialah kepada Tuhan kamu Allah. Wa anna ila rabbikal muntaha. Hadis Nabi sendiri, hadis Nabi juga menyebutkan perkara yang sama, supaya kita berhijrah untuk dapatkan Allah. Rasulullah pernah bersabda, man kana hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fakanat hijratuhu ila ma hajara ilaihi. Wa man kana hijratuhu ila dunya yusibuha au imra'atin yankihuha fakanat hijratuhu ila ma hajara ilaihi. Siapa yang hijrahnya kerana Allah, untuk Allah dan Rasulnya, maka tujuan hijrahnya itu tercapailah, iaitu Allah dan Rasulnya. Siapa yang hijrahnya itu bertujuan untuk dapatkan dunia atau perempuan yang dinikahinya, maka tujuan hijrah orang tersebut dapatlah apa yang diniatkannya itu.
Maksudnya tuan-tuan, Rasulullah mahukan kita ini berhijrah kepada Allah dan Rasul, supaya kita dapat Allah dan Rasul. Kalau kita berhijrah untuk dunia atau untuk perempuan yang kita nikahi, maka kita dapatlah lain daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Mungkin tuan-tuan sudah maklum latar belakang sejarah hadis ini. Kalau saya ulang sebentar selalu, mungkin berfaedah. Ada seorang sahabat yang dia melambat-lambatkan hijrah kerana tunangnya ada di Mekah. Apabila tunangnya itu sudah berhijrah, barulah dia ikut hijrah. Lalu sahabat yang tahu rahsia ini bertanyalah kepada Rasulullah, macam mana ya Rasulullah, ada jemaah kita ni hijrah ikut tunang dia. Sebelum tunang dia berhijrah, dia tak mau. Tunang dia dah hijrah kemari, dia berikut belakang. Dan Rasulullah pun sabdalah tadi, siapa yang hijrahnya untuk Allah dan Rasulnya, maka didapatlah Allah dan Rasulnya. Siapa yang berhijrah kerana dunia yang dia dapat atau perempuan yang dinikahi, maka tercapailah tujuan hijrahnya itu, iaitu dunia dan perempuan yang dinikahi. Tapi hadis ini dimulai dengan apa? Rasulullah bersabda, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, di dalam kitab Hikam, Ibn Athilah pun bercakap perkara yang sama. Dan dalam pengamatan saya, ketika saya membaca, mentelaah, memikir hikmah, berbagai hikmah dalam kitab Hikam, maka di antara hikmah yang saya fikir sangat penting ialah hikmah di mana Ibn Athilah menyebutkan irhal minal akwan ilal muqawwin wa anna ila rabbikal muntaha. Irhal minal al akwani ilal muqawwin wa anna ila rabbikal muntaha. Maksudnya, hendaklah anda tinggalkan seluruh makhluk. Irhal, kita nak sebut hijrah pun boleh, tinggalkan pun boleh. Tinggalkanlah seluruh makhluk. Al-akwan tu makna makhluk. Ilal muqawwin, kepada pencipta makhluk, iaitu Allah. Apa sebab? Kerana Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, wa anna ila rabbikal muntaha. Dan sesungguhnya akhir perjalanan anda ialah Tuhan anda Allah. Saya dah sebut tadi, pada pengamatan saya, hikmah ini antara hikmah yang sangat penting. Bukan saja dalam konteks kita hikam, tapi dalam konteks seseorang yang belajar ilmu tasawuf, dan malahan setiap orang yang beriman mestilah gunakan hikmah ini, yaitu niat hidup tidak ada lain kecuali Allah Subhanahu Wa Taala. Wa inna ila rabbikal muntaha. Cuma apa yang dimaksudkan
meninggalkan seluruh makhluk kepada Allah saja. Ini ada diajar dalam ilmu tasawuf, tuan-tuan. Bila saya mula belajar ilmu tasawuf, guru tasawuf saya pun ajar doanya. Hari yang pertama saya belajar tasawuf dari guru saya ajar doa. Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi. Ilahi maknanya ya Allah, ya Tuhanku. Anta maksudi, engkau saja menjadi tujuan hidup aku. Wa ridhaka matlubi, keridhaanmu saja yang aku cari. Itu kan menjurus kepada apa yang disebutkan oleh Ibn Athilah tadi, ya. Tinggalkan seluruh makhluk, terus menuju kepada pencipta makhluk, yaitu Allah. Karena Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa anna ila rabbikal muntaha. Apabila tak lama kemudian saya belajar terus menerus dari guru saya, beberapa bulan lepas itu doa ini diringkaskan. Diringkaskan macam mana? La maksuda illallah. La maksuda illallah. Daripada ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi, ya Allah, engkaulah yang menjadi tujuan hidupku, yang aku cari keridhaanmu. Diringkaskan kepada la maksuda illallah. Tak ada tujuan hidup aku kecuali Allah. Memang tuan-tuan, pada mulanya saya pun tak berapa sedar pentingnya doa ini dan kenapa diringkaskan menjadi la maksuda illallah. Tapi bila saya terus belajar pada guru saya, barulah tahu rupanya betul, rupanya betul. Memang setiap orang, setiap mukmin yang mau berjaya mesti menyimpan niat begitu. La maksuda ilallah. Tak ada tujuan hidup aku kecuali Allah. Supaya sampai, supaya tercapai. Tujuan hidup kita ni Allah. Ini dicontohkan oleh Allah dengan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Nabi Muhammad memang menjadi contoh yang sebaik-baiknya. Sebab itu syarat untuk mendapat contoh daripada Nabi pun sama. Mesti mau Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wa yawmal akhirah wa dzakarallaha katsira. Sesungguhnya bagi kamu pada diri Rasulullah SAW itu ada uswah hasanah. Selalu diterjemahkan suri ikutan yang baik. Liman kana yarjullah. Bukan untuk semua orang mukmin. Tapi orang mukmin yang maukan Allah. Syarat ada. Kita nak solat macam solat Rasulullah. Kalau tak mau Allah boleh jadi. Kita mau puasa seperti puasa Rasulullah. Kalau tak mau Allah boleh jadi. Kita mau mengerjakan haji, umrah. Seperti haji, umrah Rasulullah. Kalau kita tak mau Allah boleh jadi ke? Tak boleh jadi. Apa saja pekerjaan kita, kita mau seperti pekerjaan Rasulullah. Tapi Allah dah beri syarat liman kana yarjullah. Bagi siapa yang mahukan Allah. Kita mau berakhlak dengan akhlak yang terbaik, mesti mahukan Allah. Bila kita mau Allah dengan sendirinya, akhirat itu dah ikut ni. Bagi siapa yang mahukan Allah, kebaikan akhirat dan zikir banyak-banyak. Ini syarat tuan-tuan.
liman kana, bagi siapa. Syarat nak dapat ikutan yang baik daripada Rasulullah. Bila kita ikut Rasulullah, maknanya ikut sunnahnya. Syaratnya apa? Maukan Allah. Jadi bila kita ikut sunnah Rasulullah SAW, maka kita barulah dikasihi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Bismillahirrahmanirrahim. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah yaghfir lakum dzunubakum. Ya Muhammad, engkau ajarkanlah kepada umatmu ya Muhammad, bagi paham betul-betul ya Muhammad, sekiranya kamu kasih kepada Allah, fattabi'uni yuhibbukumullah, maka hendaklah kamu ikut sunnahku, nescaya Allah akan kasih kepada kamu. Ya, kita kena ikut sunnah Rasul. Sunnah Rasul ni saya dah terangkan juga dulu di sini. Ada dua, sunnah yang zahir, sunnah yang batin. Yang zahir itu dinamakan syariat, yang batin itu dinamakan hakikat. Jangan kita tolak semuanya syariat. Sebab itu setengah orang sufi, supaya mengelakkan kepahaman, mengelakkan salah faham, maka disebutlah syariat yang zahir, syariat yang batin. Sebab kalau disebut syariat hakikat, orang menyangka yang hakikat itu bukan syariat. Jadi setengah orang sufi gunakan yang lengkap, istilah yang lengkap. Syariat yang zahir, syariat yang batin. Kalau solat itu semua rukun fi'li, rukun qauli itu syariat yang zahir. Gerak hati itu syariat yang batin. Khusyuk itu syariat yang batin. Jadi kena kita ikut dua-dua. Syariat Rasul itu syariat yang zahir, yang batin. Saya dah cerita di sini Imam Abu Hanifah, dia belajar ilmu tasawuf ni agak lambat. Memang setengah orang alim dia belajar ilmu tasawuf ini lambat ni. Pasal apa? Menumpukan ijtihad di bidang fiqh, di bidang hadis. Macam Imam Ahmad Ibn Hanbal, dia belajar ilmu tasawuf pun dah terlambat. Tapi dia belajar. Pasal apa? Dia habiskan masa beristihad di bidang hadis dan di bidang fiqh, sehingga menghasilkan mazhab Hanafi. Karena itulah dia belajar tasawuf ni agak lambat. Tapi walaupun lambat, dia belajar dan dia tahu. Bila dia tahu, dia beramal. Maka Imam Abu Hanifah ni dirasa beruntung sangat, sehingga beliau menyebutkan, laula sunnatani la halakan Nu'man. Kalaulah tidak kerana dua sunnah Rasul, sunnah yang zahir, sunnah yang batin, nescaya binasalah Nu'man, iaitu dirinya. Imam Abu Hanifah itu biasa digelarkan An-Nu'man. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, jadi begitulah Kalau kita belajar ilmu tasawuf, biasanya guru tasawuf kita itu diajar doa tadi, macam saya lah, pengalaman saya, mungkin tuan-tuan pun sama. Ilahi anta maksudi wa ituka matlubi. Sampai satu ketika dipendekkan, diringkaskan, la maksuda illallah. Pada mula saya tak tahu apa ni. Elok-elok dah doa, Ilahi anta maksudi wa ituka matlubi, kita beramal bulan-bulan, tiba-tiba la maksuda illallah. Rupanya tuan-tuan, itulah kaedah Kaedah orang-orang sufi ini nak meningkatkan, pertama kepahaman. Yang kedua nak meningkatkan kerohanian murid.
Memang macam itu cara. Ya. Pada mulanya saya tak faham. Tapi rupa-rupanya ada tujuan. Ya. Kalau kita di peringkat awal, ilahi anta maksudi wa ridwaka matlubi. Saya rasa pada masa itu, oh, ini bagus ni. Ilahi anta maksudi wa ridwaka matlubi. Dah berbulan-bulan dipindah kepada la maksudah ilallah. Kenapa pula? Tapi akhirnya saya dapat faham. Sama saja tuan-tuan, di zaman Rasulullah pun gitu. Rasulullah ajar sahabat macam itu, berperingkat-peringkat. Supaya sahabat itu dapat memahami peringkat-peringkat tahap-tahap itu sendiri. Karena di dalam ilmu tasawuf ini ada yang dinamakan tarqiyah. Ini memang tuan-tuan tidak pernah dengar tarqiyah. Yang kita dengar salah apa? Taklim tarbiyah. Ya, taklim tarbiyah. Itu saja. Irsyad. Tapi tarqiyah kita jarang mendengar. Dia begini, supaya kita dapat faham apa itu makna tarqiyah. Satu masa Rasulullah ajar istrinya Safiyah bin Huyai al-Akhtab bertasbih. Subhanallah, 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 subhanallah. Bilang anak-anak batu. Safiyah ni pun rajin dah bertasbih. Subhanallah, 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 subhanallah. Sudah begitu lama, Rasulullah pun bercakaplah kepada Safiyah, wahai Safiyah, mau tak aku ajar engkau tasbih yang lebih baik? Maka Safiyah kata, silakan ya Rasulullah, aku suka ya Rasulullah. Maka Safiyah pun diajar oleh Rasulullah, mulai sekarang wahai Safiyah, engkau sebut saja subhanallah adada khalqih. Subhanallah sebanyak bilangan makhluknya. Ya. Safiyah mula-mula pun dia macam apa pula ni dia pun buatlah. Safiyah pun mula buat subhanallah adada khalqih. Bila dia sebut begitu tuan, subhanallah adada khalqih, dia terasa seluruh makhluk itu menyebut subhanallah, subhanallah. Baru dia faham apa yang dimaksudkan oleh Rasulullah tadi. Kita sebut juga subhanallah adada khalqih, tapi kita rasa kita sebut. Sebab apa? Tidak ada pimpinan, tidak ada asas yang kukuh. Adapun Safiyah memang diajar oleh Rasulullah supaya terus subhanallah, subhanallah. Sudah sekian lama dan Rasulullah itu memang tidak bercakap ikut nafsu dia. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Sebab itulah bila dipindahkan kepada subhanallah adada khalqihi, dia sampai. Sebutannya, syariatnya betul. Subhanallah adada khalqihi, hakikatnya sampai. Itu yang dinamakan, itu yang dimaksudkan tarqiyah di dalam ilmu tasawuf. Ya. Dinamakan apa? Tarqiyah. Jadi sama juga yang saya diajar oleh guru saya tadi, asalnya ilahi anta maksudi wa ridwaka matlubi. Kita rasa beruntunglah nih. Dah sekian lama, maka guru saya ajar, mulai sekarang ustaz buatlah la maksuda illallah. Barulah kita tahu untuk meningkatkan satu tingkat yang lebih tinggi dari segi hubungan kita dengan Allah atau dari segi tauhid. Macam tadi Safiyah. Safiyah telah dapat tarqiyah daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Inilah tuan-tuan, tarqiyah inilah yang dikatakan sebahagian daripada syafaat Nabi Muhammad SAW yang selalu juga disebut sebagai barakah guru. Barakah daripada guru ini asalnya ialah syafaat Nabi Muhammad SAW. Setengah orang dia kata mana ada barakah. Setengah ustaz kata mana barakah, tak ada. Barakah semua Allah punya. Guru saya ajar bagi siapa yang menolak adanya barakah orang alim ni, senang saja. Kalau orang itu ada anak, ada cucu, kita cakap cucu pak cik ini boleh tak berkawan dengan budak-budak jahat? Tentulah dia jahat, tak boleh. Pasal apa? Nanti jahat kawan dia pergi ke cucu saya. Kalau kawan budak baik, boleh. Nanti baiknya budak itu pergi ke anak saya. Menularnya kebaikan itulah barakah. Itu nama barakah. Sebab itu kita tak bagi anak cucu kita ni kawan orang jahat. Kita tak boleh berkawan orang jahat, dapat kejahatannya. Ya. Al-mar'u ala dini khalilihi. Rasulullah pun sebut ni. Al-mar'u ala dini khalilihi. Agama seseorang itu banyak dipengaruhi oleh agama kawannya yang rapat. Jadi sebenarnya ada tuan-tuan, apa yang dinamakan barakah guru tu ada, bukan tak ada. Itulah antara barakah tadi dapat guru tadi dapat melempahkan tarqiyah tadi. Macam Rasulullah tadi dinamakan syafaat. Bila sampai kepada umatnya dinamakan barakah untuk membezakan. Tapi ada juga ustaz-ustaz yang menafikan mana ada manusia mempunyai syafaat. Sebab dalam Quran disebut walillahi asy-syafa'atu jami'ah. Syafaat itu semuanya kepunyaan Allah. Mana manusia ada? Kalau ada orang cakap macam ni tuan-tuan, bacakan ayat kursi. Bismillahirrahmanirrahim. Man dzalladzi yasma'u indahu illa bi'idznih. Man dzalladzi yasma'u indahu illa bi'idznih. Siapakah yang boleh bagi syafaat di sisi Allah kalau tidak dengan izinnya? Maknanya kalau Allah izin, adalah macam Nabi Muhammad dapat keizin daripada Allah, maka ada syafaat. Macam harta, kekayaan. Walillahil masyriqu wal maghrib. Semua Allah punya. Tapi kan ada jutawan. Ada orang kaya. Kita nak minta derma, mintalah daripada orang kaya. Kita tak minta derma daripada Allah. Sama saja kaedahnya tuan-tuan. Jadi kita berbalik semua tadi. Irhal minal akwan ilal muqawwin. Hijrahlah seluruh, tinggalkanlah seluruh makhluk untuk menuju kepada pencipta makhluk, iaitu Allah Subhanahu wa ta'ala. Langkah yang pertama, memanglah dari segi ilmu tuan-tuan mesti kita belajar ilmu tasawuf. Mesti belajar ilmu tasawuf. Itu langkah pertama. Tak belajar memang kita susah nak sampai. Sebab di dalam tasawuf saja yang menitik beratkan tentang ini semua. Kalau tidak belajar tasawuf macam mana? Cuba kita tengok Imam Ghazali. Macam mana dia? Imam Ghazali. Sejarahnya macam mana? Dan pengalaman Imam Ghazali itu diabadikan dalam kitab-kitab beliau. Dan jadi contoh para ulama. Dan sudah mempengaruhi seluruh umat Islam. Lebih 900 tahun. Dulu sampai sekarang. Imam Ghazali. Begitu juga kalau di Mesir, Syekh Izzuddin Ibn Abdul Salam. Seorang ulama yang terkenal dalam
mazhab Syafi'i, Izzuddin Ibn Abdul Salam. Meninggal dunia 660 Hijrah. Ya. Dia belajar ilmu tasawuf pun dah lewat. Daripada siapa? Guru tasawufnya ialah Syekh Abu Hasan As-Sadali. Meninggal dunia 656 Hijrah. Jadi Izzuddin Ibn Salam pun dia belajar ilmu tasawuf dan terlambat, sudah terlambat. Ramai lagi seorang ahli tafsir, Syekh Fakhrul Razi. Dia juga seorang pakar di bidang tauhid. Dia belajar ilmu tasawuf pun sudah terlambat. Daripada gurunya Syekh Najimuddin Al-Kubra. Ramai kita temui tuan-tuan ni, ulama-ulama besar ni, dia belajar ilmu tasawuf sudah terlambat. Tapi mereka belajar. Dan akhirnya pengalaman mereka ini dapat kita baca dan jadi pengajaran kepada kita. Jadi langkah pertama tuan-tuan, kalau kita maukan Allah tadi, hijrah kepada Allah, pertama sekali mesti kita belajar tasawuf. Tak belajar tasawuf memang tak boleh. Ya. Saya ngajar universiti, ramai rakan-rakan ngajar universiti. Memang susah tuan-tuan. Saya perjuangkan supaya tasawuf itu diajarkan. Dulu saya mengajar di Universiti Melaya dulu tuan-tuan. Ada jabatan dinamakan Jabatan Pengajian Islam, Islamic Studies. Masa itu Akademi Islam tak ada lagi. Akademi Islam itu kemudian. Jadi saya cadangkan supaya tasawuf diajar. Semua pensyarah menentang. Buat apa tasawuf? Memang tak berjaya. Tapi akhir-akhir sekali, bila Akademi Pengajian Islam ditubuhkan, Jabatan Pengajian Islam itu disatukan dengan Akademi Islam, maka ketika itulah syur saya itu baru diterima. Ilmu tasawuf itu diterima sebagai mata pelajaran, dan sampai sekarang alhamdulillah di Akademi Islam itu memang ada bab tasawuf ini diajar. Dulu susah sebab pensyarah semua tidak terdedah dengan ilmu tasawuf. Buat apa tasawuf? Tasawuf ini apa? Tasawuf ini ilmu akhlak saja. Jadi memang susah tuan-tuan. Itulah langkah pertama, mesti kita belajar ilmu tasawuf, insya-Allah. Bila kita belajar ilmu tasawuf, berarti kita sudah membuat langkah yang terbaik untuk menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian, sesudah kita membuat langkah belajar ilmu tasawuf, maka langkah seterusnya yang perlu kita ambil ialah kita mesti belajar zikir. Belajar zikir ini, bila sebut zikir ni ada dua jenis. Saya dah bercakap banyak kali di sini, iaitu zikir darajat dan zikir hasanat. Yang saya maksudkan ialah zikir darajat. Zikir darajat inilah yang diajar khas oleh Rasulullah SAW kepada setengah sahabat. Misalnya Sayyidina Ali diajar oleh Rasulullah zikir la ilaha illallah. Bukan kita saja tuan-tuan, bila sebut zikir ni kita rasa ragu-ragu kebaikannya. Sayyidina Ali sendiri pun ragu-ragu. Bila Rasulullah kata, ya Ali, wajib di atas engkau sentiasa zikrullah. Ya Ali, alaika bimudawamati zikrillah sirran wa jahran. Wahai Ali, wajib di atasmu sentiasa zikrullah secara sir maupun jihar. Apa kata Sayyidina Ali?
wan nasu dzakiruna ya Rasulullah fa khassani bi syai'in. Ya Rasulullah, orang ramai dah berzikir, engkau ajarkan aku dengan amalan yang khusus untuk aku. Fa khassani bi syai'in. Ya. Maka Rasulullah sebut, ya Ali, sekiranya engkau letakkan la ilallah itu sebelah dacin, bumi dengan segala isinya, langit dengan segala isinya di sebelah nasyaya, engkau dapati la ilaha illallah lebih berat. Barulah Sayyidina Ali, kalau begitu ya Rasulullah, kaifa azkuru, macam mana aku nak zikir? Maka Rasulullah ajar zikir la ilallah itu. Bukan Sayyidina Ali tak boleh sebut la ilallah, boleh. Macam kita juga, bukan tak boleh sebut la ilallah, tapi kena belajar. Memang itu kaedahnya. Ya. Jadi biasanya yang jadi masalah, macam saya dulu, lah zikir la ilallah ni kita dah buat, nak apa belajar lagi. Ini yang jadi penghalang besar tuan-tuan. Ini jadi hijab. Sayyidina Ali pun hampir terhijab. Sayyidina Ali pun terhijab. Malahan bukan Sayyidina Ali saja, ya. Kalau kita buka sejarah, apa itu Nabi Musa pun sama. Nabi Musa akan munajat kepada Allah. Ya Allah, engkau ajarkan aku amalan yang khusus. Karena aku ni seorang Nabi dan Rasulmu, aku rasa kurang amal. Engkau ajarkan amalan yang khusus. Allah berfirman dalam hadis kursi, seperti yang Nabi sebut tadi. Yang Nabi sebut tu sebenarnya daripada hadis kursi. Di akhirnya Allah ajar Nabi Musa zikir la ilaha illallah. Jadi memang tuan-tuan, dia sebut zikir itu kita selalu macam tu. Pengalaman saya dulu begitu, sebab itu saya lambat belajar zikir. Zikir ini dah biasa. Pengalaman Sayyidina Ali pun begitu, ramai macam tu. Ini jadi hijab. Jadi langkah yang seterusnya mesti kita belajar zikir. Zikir darajat. Yang seperti yang Rasulullah ajar kepada Sayyidina Ali, atau yang Rasulullah ajar kepada Sayyidina Abu Bakar. Tapi ada saja ulama yang tak suka zikir. Kenapa Sayyidina Ali saja? Tak ada riwayat lain ke? Ada tuan-tuan, tinggal lagi. Cukuplah. Apa ni? Riwayat daripada Sayyidina Ali, cukuplah dengan riwayat apa yang disebut menerusi Abu Bakar. Ya. Riwayat lain ada. Ini sengaja nak menolak adanya zikir darajat. Jadi zikir darajat itu memang sudah diajar. Sebab itu kita tengok tuan-tuan, dalam Quran kesannya pun ada. Kesan zikir darajat ni yang Rasulullah ajar pun ada. Cuba kita dengar ayat yang selalu saya baca. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fi khalqis samawati wal ardi ikhtilafil laili wan nahar laayatil liulil albab alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina azabannar. Dua ayat ini adalah keterangan yang jelas bahawa ulul albab itu ialah sebahagian sahabat Nabi yang diajar oleh Nabi kita Muhammad SAW zikir darajat. Bukan saja zikir, ada tafakurnya. Ini zikir darajat, sehingga mereka dapat mencapai tadzakur. Terbukanya berbagai hijab hati, mereka nampak ayat-ayat Allah yang tersirat dalam semua kejadian di langit dan di bumi. Ini bukan cerita kosong tuan-tuan. Siapa saja antara kita yang belajar zikir darajat ini, insya-Allah akan dikurniakan oleh Allah seperti yang Allah kurniakan kepada golongan ulul albab. Jadi macam mana kita nak tolak? Adakah ulul albab ni dia pandai-pandai zikir-zikir? Alah, kita dah biasa dengan la ilallah, kita zikir saja. Tak ada tuan-tuan, bukan begitu. Mereka dipantau, mereka dipantau, dipimpin oleh Rasulullah ketika zikir dan tafakur tadi. Sebab itu kita dapati dalam koleksi hadis di mana Rasulullah SAW
bertanya kepada setengah sahabat yang diajar zikir. Antaranya apa dia? Kharisa bin Malik. Kaifa anta ya Kharisa? Bagaimana sekarang wahai Kharisa? Kharisa, ya amantu billah haqqan ya Rasulullah. Ya Kharisa, inna likulli syai'in haqiqatan wa ma haqiqatu qaulika ya Rasulullah. Azabat nafsi anid dunya fa ashartu layali wa atma'tu nahari ka'anni, hingga panjang ya Rasulullah, aku beriman sebenar-benar iman kepada Allah ya Rasulullah. Rasulullah bertanya balik, wahai Kharisa, tiap-tiap satu itu ada hakikatnya. Apa hakikat ucapanmu bahwa engkau beriman betul-betul kepada Allah? Kharisa bin Malik kata, ya Rasulullah, nafsu aku ni macam dah lari daripada dunia. Tak mau mandang dunia, mandang akhirat ya Rasulullah. Malam aku berjaga, siang aku puasa. Kadang-kadang ya Rasulullah, seolah-olah aku nampak surga, nampak neraka. Lalu Rasulullah kata, sadaqta anta ya Kharisa fa'alzim. Ini kan pimpinan. Walaupun hadis ini ringkas macam itu, tapi bila kita sidik ke latar belakang, itulah di antara pimpinan Rasulullah SAW terhadap sahabat-sahabat yang diajar berzikir. Jadi tuan-tuan, kita kena belajar zikir. Zikir dinamakan zikir darajat. Alladzina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Itulah tadi konteks apa yang guru saya ajar ya. Kenapa ilahi anta maksudi wa ridhaka matubi, di satu masa berapa bulan kemudian ditukar la maksudah illallah. Itulah di antara maksudnya la ilaha illallah la maksudah illallah. Asalnya la ilaha illallah ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi. Panjang. Tapi bila dah lama mungkin ya guru saya itu dia dah tahu perlu tingkatkan, maka tingkatkanlah la ilaha illallah ustaz la maksuda illallah. Supaya apa? Tercapai ya tujuan hidup kita ni hanya Allah saja. La ilaha illallah la maksuda illallah. Rupa-rupanya tuan-tuan kalau kita nak tahu kenapa kita mesti berdoa la maksuda illallah seperti guru saya ajar. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tak salah ayat 56 surah Az-Zariyat. Wa ma khalaqtul jinna wa insa illa liya'budun. Aku tak ciptakan jin dan manusia kecuali supaya jin dan manusia itu menjadi hamba-Ku. Kata guru saya, selagi kita tak sampai hakikat la maksuda illallah, kita tak akan jadi hamba-Nya yang sebenar. Jadi sampai macam itu, la ilaha illallah la maksuda illallah. Bila Allah sampaikan kepada doa kita la maksuda illallah, barulah kita ni diterima sebagai hamba-Nya. Ini pengalaman ulul albab, pengalaman Nabi Musa sama saja. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kerana masa itulah langkah yang seterusnya tadi kita mesti belajar zikir. Zikirnya ini pun selain daripada la ilaha illallah, mestilah kita tumpukan juga menyebut nama Allah. Sebab ini memang diperintah oleh Allah dalam ayat 205 surah Al-A'raf. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa dunal jahri minal qawli bil ghudwi wal asal wa la takum minal ghafilin. Wadhkur rabbaka, hendaklah, asal ayat ini diturunkan kepada Nabi, tujukan kepada Nabi, tapi juga ditujukan kepada seluruh umatnya. Hendaklah kamu sebut dan ingat nama Tuhan kamu Allah di dalam hati kamu.
Allah, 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 Allah. Tujuannya apa? Bila kita dah sebut Allah, Allah, cepat sampai. Hendaklah kamu sebut, ingat dan sebut nama Tuhan kamu Allah di dalam hati kamu. Dalam keadaan hati kamu tadarruk kepada Allah, takut kepada Allah. Tanpa ada suara sepanjang masa siang dan malam. Wala takum minal ghafilin. Jangan kamu sekali-kali berhati lalai. Ini perintah daripada Allah ni tuan-tuan. Syekh Fahrul Razi dalam kitab tafsirnya, Tafsir Al-Kabir atau Fathul Ghaibiyah, beliau menegaskan perintah ini walaupun asalnya ditujukan kepada Rasulullah SAW, tapi lafaz ayat ini mewajibkan juga umatnya, wajib juga kata umatnya berzikir dengan menyebut Allah, Allah dalam hati. Karena satu-satu jalan, satu-satu zikir yang boleh menjadikan hati itu ingat Allah, hilang ghaflah, ialah dengan berzikir dalam hati Allah, Allah, Allah. Nah, sebab itulah tuan-tuan, ulul albab itu berjaya. Innama yatazakkaru ulul albab. Karena ulul albab itu sentiasa zikir dan tafakur siang dan malam. Itulah yang menyampaikan mereka pada tazakur. Alladzina yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Mereka ini senantiasa zikir dan tafakur, akhirnya mereka disampaikan oleh Allah ke tingkat tazakur. Inilah yang saya maksudkan tadi, apa yang saya nak terangkan hari ini, kuliah pada malam ni ada kaitannya dengan kuliah lepas, iaitu tazakur. Kalau kita mau tazakur, itulah kita tinggalkan seluruh makhluk, tuju pada Allah, niat kita Allah, berzikir banyak-banyak menyebut Allah, Allah. Tapi ini semua kena belajar. Sebab apa? Kalau kita tak belajar, yang belajar pun banyak yang sesat. Apalagi tak belajar. Yang belajar pun banyak sesat. Guru saya ajar betul, tapi sebahagian muridnya dah kelain. Kelain macam-macam. Sehingga hutang beribu-ribu pun tak dibayar. Bila diminta, kenapa hutang tak bayar? Saya dah bayar. Bila bayar? Saya dah bayar dengan tahlil la ilallah 70,000. Kau nak ada tuan-tuan? Guru kami marah, tapi dia tak peduli. Saya dah bayar. Guru tak ajar, tapi murid pandai-pandai. Kalau gitu senanglah, kita hutang beribu-ribu, kita bayar dengan la ilallah. Ini sesat. Guru ada, guru tak ajar, tapi macam tu. Jadi saya fikir cukuplah untuk malam ni. Kesimpulannya, supaya kita dapat Allah, sebutlah, zikirlah banyak-banyak la ilallah, sebutlah Allah, Allah. Sebelum kita belajar zikir darjat ni, buat saja, bukan susah. La ilaha illallah tu banyakkan, subhanallah, Allahu akbar. Semua itu memberi makna Allah, tapi yang khususnya kita sebutlah Allah, Allahu, Allah. Pegang tasbih, insya-Allah. Jadi itu latihan. Mudah-mudahan besok kita meninggal, roh kita berpisah Allah, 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 Allah. Alangkah baiknya tuan-tuan. Roh kita berpisah itu diambil oleh malaikat dalam keadaan sebut Allah, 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 Allah. Jadi insya-Allah kalau macam itu kita dapat Allah. Kenapa? La ilaha illallah la maqsuda illallah. Kita sebut Allah, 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 Allah. Tanyalah orang sufi mana-mana pun. Betul ke tidak? Bila kita selalu sebut Allah, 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 mati dalam keadaan itu cukup bagus. Inilah guru saya kata, modal kita nak meninggal dunia yang paling baik ialah sebutan Allah, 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 Allah. Itulah yang diajar oleh Abu Qasim Al-Junaidi Al-Baghdadi. Bila orang persoalkan dia, kenapa Tuan ajar Allah, Allah?
tidakkah afdalul zikri la ilaha illallah? Dia jawab macam mana? Oh, ini lagi bagus. La ilaha Allah, Allah ni lagi bagus. Sudah tentu dia sebut Allah, Allah. Kalau sebut la ilaha illallah, nanti dia takuti ketika menyebut la ilah, dia mati. Berpisah roh. Jadi bila sebut Allah, Allah itu dah tentulah. Sehingga ada muridnya bila sebut Allah itu tuan-tuan, rasa takut meninggal. Meninggal. Sebut Allah, Allah itu ingat keagungan Allah, dia takut meninggal dunia. Tapi alhamdulillah. Syukurlah setakat ini. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma ighfir lana warhamna wa li abaina li ummahatina li ikhwanina akhwatina wa li mu'allimina li masyayikhina wa lil muslimina muslimat wal mu'minina mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka imanan da'iman wa qalban khashi'an wa ilman nafi'an wa amalan shalihan qabala. Allahumma arina haqqa haqqa warzuqna ittiba'ana al-batila al-batila warzuqna istinabah. Allahumma inna nas'aluka at-taubata wal inabata istiqamata ala syari'atil qara wa at-tariqil bayda. Allah ja'alna mustaqiman wa la taj'alna saqiman ala haqq. Allahumma manna 'alaina bil istiqamati istiqamati ala syari'atil qara wa at-tariqil bayda. Allahumma taqabbal 'alaina akmalal futu wasrah suduruna akmalal syuru. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin nuril anwar wa ala alihi al-azhar wa asbil akhyar wa sallim tasliman katsiran ya arhamar rahimin. Allahumma ya Allah ya Rahmanir Rahim ya hadiyal mudillin wa ya nasirul muslimin wa ya rahimad du'afa wal masakin ij'alna min awliyaikal muttaqin waghsurna fi zumratil muqarrabin warzuqna khairad darin wa fatna min syarri kaunaini. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah qina adzaban nar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.